Ik will nix in- oder utpacken. Ik will bloots en beten fiern. Vondaag is nämlich de internatschonale Dag von de Luftpolsterfolie. 2001 hett em de Senner Radio 95 ut Indiana in't Leven ropen. Tja, un dorbi weer de Erfinnen von düsse Luftpolsterfolie egens bloots en dösigen Tofall. Denn an un för sik weren de beiden amerikaanschen Ingenieure Alfred Fielding un Marc Chavannes op de Söök na en Tapeet, de een goot afwaschen un anbringen kann. Na ja, as se so an't Rümproberen weren, dor hebbt se markt, dat dat Material von de Tapeet en heel licht un robust Verpacken is, wenn een dor so lüttje Luftblasen opsetten deit. 1959 hebbt se dat to'n Patent anmellt un een Johr later jemehr egen Bedrief, de Sealed Air Company, grünnt. Vondaag is dat Ünnernehmen de weltgröttste Produzent von Luftbüdels, Papeerpolster un Verpackungssystemen. Man dat, wat doch egens Spaaß maakt, is doch woll, wenn een dor so'n beten op de Blasen rümdrücken deit un dat en feinen Knall gifft. Also, in düssen Sinn, laat dat knallen!